Saib teb ob peb hnub no tsis mus teb li ntshe nplej fab. Niaj zoo los. Fab ua li os. Ua, koj niam, nplej siav daj vog os. Nplej twb siav, ces twb yog hlais os. Nplej mas zoo kawg. Muaj hnab tiag. Niam, koj yog mus nram qab teb no seb puas fab cas, es kuv luaj ntug teb pem no. Ib pliag ces kuv saib, nyob pem no tos kuv. Luaj ntug teb rau. Fab tiag. Tuaj saib nplej no tsis kam tuaj li ntuj. Ntev luaj thiab ne. Yog hnub no ces npaj tuaj hlais ntag. Sab dhau, tshuav ntau dhau ces kav liam, nplej twb siav twb tau noj tag nkim zog li, noj qus xwb. Zaum no tos poj niam xwb. Koj txiv, koj twb los, koj zaum tsuag li koj. Kuv los tos koj ntev os, koj mus xyuas nplej zoo cas? Nplej nram qab na fab fab no muab txiav tas li os. Nas txiav tas li, no tsis pom nas txiav li. Tuaj kom thoob ntawd koj sim los zaum na. Tej niam, nplej twb siav, ua mas ua thaum nplej tseem me me mas thiaj li kho li no, nplej twb siav tam sim no. Nas noj los noj me ntsis xwb, nas twb tsis txawj khwv ces yuav tsum cia me ntsis rau lawv noj thiab ho. Kav liam na, tau tsawg hnab yuav tsawg hnab. Vaj tsev twb daj no ces nyaj hnub ces yeej tuaj hlais thiab. Ua nas noog tso. Thaum no yog plaub ntev tsis txawj txiav li, tau kuv hais no cas. Thaum, tus ntoo tsis muaj tsis ua ces kom tsij mus nrog koj rau nraum ntuj koj, yog no mus saib niam lawv tsam txaj muag lawm. Tam li nkaus poj niam ces kom nrov roob hauv duab ne. Nrov roob hauv duab twg li na. Ntshe tau mus leeb ho seb puas muaj roob hauv duab twg ko. Ntau tag mus no tseem tias niaj hnub nyob tiag. Pais txog tid xwb puas yog lub voj tid xwb. Pom lub roob tid thiab, roob zoov dub thiab roob zoov rau xwb. Pais. Hnov roob nrov ntuj lub hav zoov tod na, no, tus plaub hau tod, zoo nrov tod. Tej roob zoov no ncas ho tias kom muab ntov, yuav mus saib niam tais yawm txiv tej txaj muag, nkag siab li lawm. Ua li nws hais kiag. Ntoo, nej txhob tu siab rau kuv, poj niam xaj nkaus kuv ntov nej, kuv thiaj tuaj ntov. Nej ces tus mas ntov. Ib hnub mas thiaj kom tag. Koj niam, cov hav zoov, cov ntoo muaj muaj nqis kuv coj tuaj cog roob tiag. Lub roob rau nram no, yog thaum twg koj tuaj saib tuaj saib tod na. Tuaj saib tsam kuv mus hauj lwm thiab ces koj tsis paub ces kuv thiaj coj koj tuaj qhia na. Tag nrho lub roob no na. Xyoo no ntoo loj kawg li. Ntev no tsis tau tuaj saib. Niam, leej twg sim muab kuv cov ntoo nram nrad ntov ntov nrad ne? Pais saib soj cas. Kav liam, kav liam, koj cas koj tsis paub tias cov ntoo no kuv yuav coj los cog ntawm no cas kuv cov ntoo muaj nqis na koj twb muab luaj tas dab tsi? Koj tus kav liam ntawm koj na, paub tias kuv cov ntoo no kuv cog tau plaub tsib xyoos no, nyuam qhuav loj li no xwb na, koj muab luaj tas na, koj tsis them kuv xwb na, koj tsis them mas tsis tas li no. Ua, pam liab na, tej no hav zoov xwb nws muaj leej twg cog, tej no tsis yog kuv tuaj luaj kuv a, poj niam xaj kuv tuaj ntov a, kuv thiaj tuaj. Xyov tsis yog kuv cog cas, koj tsis paub tias cov ntoo no na kuv yuav coj cog no na, ntawm no na, koj poj niam xaj koj tuaj ntov li cas lawm? Tej no yog kuv cog na, tam sim no koj cia kav tsij them los xwb na, koj tsis them mas kuv tsis zoo siab no na. Ua, pam liab na, kuv tsis paub lawm, poj niam xaj kuv tuaj ntov na, poj niam tias kom tuaj ntov niag roob zoov, qhov tseg yuav mus saib niam tais yawm txiv tsis txaj muag na. Yog tias koj tias kom kuv them no, yog li ces kuv mus txog nram tsev kuv mus noog poj niam tso. Yog poj niam tias yeej yog lub no lawm no ces kuv tsis them koj li lawm. Ho yog poj niam tias tsis yog lub no, lub no yog lub koj cog, yog koj cov ntoo li koj hais, yog muaj li koj hais no ces kuv mam li them koj. Tseem yog hais tias koj yuav mus noog poj niam li cas na? Koj cia them xwb ho, koj paub cov ntoo no kuv yuav los cog no, ntoo muaj nqis na, koj tseem mus noog poj niam li cas? Tej roob zoov no yog roob es kuv yuav tuaj cog na, koj cia them xwb ho, koj tseem mus noog poj niam li cas ntawd? Yog mas, koj paub tias cov ntoo no wb yuav kim kim, cov no yog wb cov ntoo nyiaj xwb lawm. Yog koj ntov tag ces koj tsum tau them xwb ho, tsuav hais dab tsi? Ntoo hav zoov laus no xwb, tsuas tias yog koj cog li cas xwb, cas tsis tuaj luaj kom txhob fab li. Kuv cog mas, koj pom hnub no kuv tseem tuaj saib, yog fab ces hnub no kuv twb yuav tuaj luaj na. Ntawd mas muaj dab tsi mam sib tham, mus tsev os. Them nyiaj los xwb na. Koj niam, tsis them nyiaj ces wb suav hauv paus ntoo seb tau tsawg lub tso, wb mam li mus nqa nyiaj nram tsev, twb pom tsev thiab. Ua ntawd mas, suav seb koj txob koj txiv. Cov hauv ntoo no muab ntov tag no li os. Qhov tom tej no los, ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, yim lub, cuaj lub, 10 lub. Ntov tag ntau kawg li. 11 lub, 12 lub diam pov thawj. Tshuav ib lub nram no thiab koj txiv. 13 lub, 13 lub. Wb pais nqa nyiaj nram tsev xwb. Ntov wb cov ntoo tag ntau rau na. Pais, chim siab. Koj niam, mus txog nrad mas kuv hais cas yuav ntawd na. Koj paub cov ntoo no yog ntoo muaj nqis na, 13 tsob no ces wb hais ib tsob 1 lab na, twb yog 13 tsob ces twb tau 13 lab. 500 xwb los tsis pub luv li no. Yog hais tias tus qhua xwb ces wb luv tau, tab sis mas cov neeg paub yam qav liaj no xwb na ces wb tsis luv li na. Yog hais tias Luv ces lwm zaus ces nws yuav rov qab tuaj ua dua ces tsis luv li ntag ho. Ua li mas yuav li koj hais. Poj niam no tau nyob tsis nyob, xav kom poob nyiaj cas ne. Kom luaj teb mus ntov zoov ntub rau no thiab. Zaum no ces ntshe kawg poob nyiaj li. Koj niam twb tsaug. Thov koj mus dab tsi tag kis no na? Tseem mus dab tsi cas koj twb xaj kom kuv pais ntov roob zoov, kuv thiaj mus ntov roob zoov a. Ntuj, kuv hais koj mus txiav koj cov niag plaub hau ntawm koj na. Hais tsis yog plaub hau los xwb. Hais tsis mas, koj tseem mus dab tsi tag kis los no, koj txiav plaub hau los na. Cas tag kis no koj tsis yog txiav plaub hau kom mus ntov roob zoov no a. Luag hais kom txiav cov plaub hau ho. Koj kom kuv mus ntov roob zoov, kuv mus muab Mej Pam Liab nkawd niag roob zoov nkawd cov ntoo yuav kim los ntov tag. Ntuj, koj tseem muab nkawd cov ntoo ntov tag thiab. Tsis ntov, luaj tag li, tshuav ib ob nyuag tsob xwb. Koj ruam tag mus koj na, luag kom yus txiav plaub hau xwb yuav muab cov ntoo ntov tag, koj yuav kuv niag twg them nkawd na. Niam paub koj, xyov leej twg ruam. Tag kis no lig tshaj los tsev. Hais lus tsis hais kom tag ho, hais ua dog dig tiag. Txiav tag no. Ua ces kav tsij ntshe koj mus roob qhov xyov kuv khiav mus nyob pem hav zoov xwb. Nyob tsev. Pam Liab, puas nyob tsev a? Nej tuaj? Tuaj, Pam Liab puas nyob tsev a? Nyob tsev na. Nyob tsev, hu tawm tuaj nrog Pam Liab tham. Tuaj, tuaj nqa nyiaj. Neb tseem tuaj, tawm tuaj nqa nyiaj ti nkaus lawm tsev los thiab. Koj twb muab cov ntoo pem pem ntov tag ntau ntau. Kuv xav tias tej niag ntoo dog dig ntawd xwb ces peb yog phooj ywg ces kav liam. Pas tas kuv hais pem teb pem li cas ces li ntawd xwb hos, tag nrho kuv suav yog 13 tsob diam na, ib tsob 1 lab na. Npawg Pam Liab, neb niam txiv lwm neb cas nplaum thiab nyaum no neb na. Kuv tej ntov yuam kev xwb na. Tim poj niam na, yog txhob tim poj niam ces twb tsis ntov na. Es tseem tuaj muab nej cov ntoo ntov tag tiag los? Tag kis no es kuv xav qhua ntshe kuv hais ntawd nws yuav tsis tuaj, nws yuav mus txiav nws cov plaub hau no nws cia li tuaj cov ntoo ntov tag tiag ntag. Hais tsis mas, twb zoo qhov wb tuaj ntxov zog, yog tseem tuaj lig zog thiab ces hais tsis muab ntov tag lug lug li mas. Koj niam, seb koj hais cas, txhua yam yog tim koj na. Seb koj txiav tim cas. Kuv hais tias kom txiav plaub hau no nws tsis paub, tsis yog txhob txwm tuaj ces no wb los tsis muaj nyiaj thiab ces twb tsis yog txhob txwm, neb puas luv laib luv me ntsis mas los. Lam na, kuv cov ntoo ntoo muaj nqis na, hais li cas li ntawd xwb, pas tas wb tias pem teb tias ib tsob 1 lab ces yeej ib tsob 1 lab tiag tiag ho tsis luv li na. Koj niam, nyuaj dhau ces muab kiag los, muab nyiaj rau nkawd nkawd thiaj mus tsev seb. Twb tsis muaj na, tshuav qhov no tshuav rau lab no xwb na. Muab kiag hab. Tag nrho li koj no, wb tsis yuav ces tsum. Tag nrho qhov no xwb tsis tau txaus thiab na. Txaus tsis txaus los tsis paub li, tag li koj, neb yuav tsis yuav los nyob ntawm neb. Kav liam mas koj txiv, laj laj hais lus thiab ces txaus li cas los yuav li ntawd. Ua li mas, tsis muaj thiab ces no txom nyem thiab ces kav liam, tau qhov no wb lam yuav qhov no. Tam tseeb nyob tsis nyob, tseem mus thab poob nyiaj.